Aprang si malong news kilang alat doan apan kardom nampa jeng lo kardom. Nili Edwinson ansi no nili kedo lake phuluni abar paninggaw along sido. Kithi kerenga chakong ke arna malong sido. Lason si ni tu malong news phuluni apherang ke Probin taro asar bura kalitang borsing taro name pini sangtet join nam julo. Kardom nili malong news long claim franki nili men Probin taro. Laban nili po tumi porpai chok malam selang lagi ciwa iglo laban te nili tum nili po si hem stami alang lisi karti cukup bang nili tum ahin pani jak cek stami po ciwa jak pani nili tum fisik lang pun mapata nili tum mata masap so do celo laban te kete rota do koklo laban te nili paita kiso alang lita ningan krehni ne dolo paralyze kiso laban te nili po panke alang li amut ka petum nang samuan kan si pinelo laban te nili tumta tong sukot pen kiso celang te jok nili po ta ini penke alang li chomrom me an pale dum sulo Lasini tum apherang ke Probin taro asa bura karjong ha sining ang song ke lepa meji apan ni tu malong news time tu na hin pen alang li phan arna malong hi jumi hang pidun lo kardom nang litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta